Saya ceramah di Masjid Muhammadiyah di Pekanbaru, Riau. 4 tahun saya penceramah di Masjid Muhammadiyah. Setiap subuh kalau disuruh saya jadi imam, batuk. Kenapa Ustaz nggak mau jadi imam? Karena saya tahu Masjid Muhammadiyah majelis tarjihnya pakai Bismillah sir hambali. Sedangkan saya kalau jadi imam Bismillahnya jahar. Saya tidak mau merusak tradisi kebiasaan di masjid itu. Maka untuk selamatnya pura-pura batuk, supaya imam tetap maju. Dia maju ke depan dan saya jadi makmum. Yang paling enak itu jadi makmum, tinggal ikut aja. Allahu Akbar. Imam makmum nggak boleh komplain, tinggal ikut aja. Tadi subuh kenapa Ustaz mau jadi imam? Saya diminta jadi imam.